יום רביעי פרשת שלח, כ"ב סיוון תשפ"א, איז היינט נתנדב געווארן דורך ידידינו ר' משה הערש גליק, לרגל די אפשערן פון זיין זון שמעון בן זלאטע, דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין אסאך אידישע נחת. אין די סדר פון עיון תפילה, מיר גייען דא צו די ברכת השחר, איז כדאי ארומצורעדן א הקדמה בכלל צו ברכות, און אינדערפרי איז דאס שטארק נוגע ווען מען זאגט איין ברכה נאך די צווייטע אין די אלע ברכות השחר. מיר זענען צוגעוואוינט געווארן, א איד איז צוגעוואוינט געווארן אז עס איז א פשוטע זאך ביי אים אז ער זאגט די אייבערשטער'ס נאמען, ער זאגט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען. דאס אליין איז א חידוש נפלא וואס אז מען איז זיך משהו מתבונן האט עס נישט קיין פשט לכאורה. וואס איז פשט פון דעם אז א איד האט רשות ארויסצוזאגן די אייבערשטער'ס נאמען? ביי ברכות איז דאס די עיקר, דארטן זעט מען עס זייער זייער שטארק אז אזוי ארבעט א ברכה, אבער ווי קען זיין אזא סארט זאך? אפילו אין הלכה, א איד זאגט נישט ארויס זיין טאטנ'ס נאמען, ס'הייסט א זלזול ארויסצוזאגן דעם נאמען, מען זאגט דער טאטע, מען זאגט ארום און ארום, אבער אפילו מען זאגט נישט ארויס דעם נאמען. די זעלבע זאך, עס איז נישט די גדר אז א אז א עבד זאל ארויסזאגן די נאמען פון זיין אדון, אויף א היינטיגע שפראך וואלט מען געזאגט אז א איד זאגט נישט דעם נאמען פון זיין רבי, ער זאגט עס נישט ארויס אלס כבוד, אלס אלס יראה, איז פארוואס איז שייך אזא מין מציאות אז מען זאל ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען? ס'איז דא א גמרא אין מסכת סנהדרין דף ק, דארטן שטייט מפני אמר רבי יוחנן מפני מה נענש גיחזי, גיחזי האט באקומען א שטארקע עונש פארוואס? מפני שקרא לרבו בשמו, ווייל ער האט געזאגט דער נאמען, ויאמר גיחזי, די פסוק זאגט דארטן אז ער האט געזאגט אדוני המלך, זאת האשה וזה בנה, אשר החיה אלישע, ווייל ער האט געזאגט די ווארט אשר החיה אלישע, האט ער באקומען א עונש, און די מהרש"א זאגט דארטן אז ער איז נדחק געווארן פון עולם הבא, אויב ס'קען זיין אזעלכע שארפע זאכן, ווען א תלמיד זאגט ארויס די נאמען פון זיין רבי, פון א טאטע, א קינד זאגט די נאמען פון זיין טאטע, אה? איז ער זאגט אז מ'זאגט טאקע נישט די שם המפורש, נאר אין די בית המקדש האט מען געקענט זאגן די שם המפורש, אבער אפילו אז מ'זאגט נישט די שם המפורש איז דאך דא אנדערע נעמען וואס דאס איז די נאמען פון הקדוש ברוך הוא, ס'איז די נאמען פון די אייבישטער, ווי קען מען עס ארויסזאגן? און דאס אויב מען האט עס ארויס קען מען פארשטיין ווי אזוי א ברכה ארבעט און וואס זאל זיין די צוגאנג פון א איד בשעת ער מאכט א ברכה. בנוסף לזה זאגט ער ריכטיג אז נישט נאר מען זאגט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען נאר מען רעדט בלשון נוכח, איז אלעמאל ווען מען רעדט ארום די סוגיא פון אויבן אויף איז די שפראך פון מענטשן איז מען זעט פון דא די קירבה פון א א איד צו דער אייבערשטער אז ער קען ער קען ארויס זאגן ברוך אתה ה', ער קען רעדן בלשון נוכח, די שאלה אבער איז צוויי זאכן, איינס איז פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז ס'זאל זיין אזוי אז מ'זאל קענען ארויס זאגן דעם נאמען, און צווייטנס וואס איז געווען דער תכלית, ס'איז אוודאי כמעט די זעלבע זאך, וויאזוי ארבעט דער ענין פון ארויס זאגן דער אייבערשטער'ס נאמען, און פארוואס דארף עס ארבעטן אויף אזא סארט אופן. איז אין ספרי פרשת ראה, דארטן רעדט מען וועגן די די פסוק דארטן רעדט וועגן די בית המקדש, וועגן די מקום וואס אידן קומען, און ס'שטייט אז מ'גייט ארויף צו הר הבית, דארטן איז די פלאץ פון לשום את שמו שם, ס'איז א מקום וואס דארטן זאגט מען ארויס די נאמען פון די אייבישטער, און די ספרי זאגט אויף דעם אז ס'שטייט שמו ביי די בית המקדש, און ס'שטייט שמי ביי ברכת כהנים, אזוי ווי שמו וואס ס'שטייט אין פרשת ראה רעדט וועגן די בית המקדש, דאס איז א פלאץ וואס דארטן זאגט מען די נאמען פון די אייבערשטער, איז אויך די שמי האמור להלן מיינט בית הבחירה. דאס הייסט אז דארטן, און טאקע נאר דארטן, זאגט מען דעם אייבערשטער'ס נאמען אינגאנצן. מה שמי האמור להלן ברכת כהנים, אף שמו האמור כאן ברכת כהנים. דאס הייסט אז אין די בית המקדש ביי ברכת כהנים האט מען ארויסגעזאגט די שם המפורש, און דארטן איז טאקע דער מקום וואס מען קען ארויסזאגן די שם המפורש, ברכת כהנים זאגט מען עס, און וואו? אין די בית המקדש. אבער די עיקר איז צו צוקומען צו דעם המשך פון דעם ספרי, ער גייט ווייטער, ווייסט מען אז ס'איז דא א מושג פון ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען אין בית המקדש, בגבולין מנין. דער ספרי פרעגט די שאלה, איך הער, ס'איז דא א פסוק וואס איז מגלה אז מ'קען ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען, אבער יענער פסוק וואס רעדט וועגן דעם, סיי ווען ס'שטייט אין פרשת ראה, און סיי ווען ס'שטייט ביי ברכת כהנים ושמו את שמי על בני ישראל, סוף כל סוף רעדט זיך עס וועגן די בית המקדש. ווי ווייסט מען אז מ'קען ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען בגבולין? זאגט אויף דעם די ספרי, ווייל ס'שטייט בכל המקום אשר אזכיר את שמי. אביא אליך וברכתיך, און דארטן שטייט בכל המקום אשר אזכיר את שמי, איז א ראיה אז מען קען איבעראל זאגן די אייבערשטער'ס נאמען. אם כן, פרעגט די ספרי ווייטער, איז פארוואס שטייט ביי די בית המקדש עס איז א מיוחד'דיגע פלאץ ארויסצוזאגן די אייבערשטער'ס נאמען? פארוואס שטייט לשום את שמו שם? סוף כל סוף קען מען דאך יא זאגן איבעראל, איז מיט וואס איז די בית המקדש מיוחד אז ס'רופט זיך אן דער מקום וואס מען קען ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען? ענטפערט די ספרי אז אין די בית המקדש זאגט מען עס ארויס ככתבו, און אין די גאנצע וועלט בגבולין קען מען ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען אזוי ווי מיר זאגן עס בכינויו, אזוי זאגט מען ארויס די אייבערשטער'ס נאמען. דאס איז א מקור אז ס'דא א מהלך אין די תורה אזוי ווי א היתר אז מען מעג ארויס זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, נישט נאר בית המקדש, נאר אין אלע מקומות, און אין הכי נמי, מען זאגט עס אויף א מהלך פון די כינוי רופט מען עס אן, מען זאגט נישט ארויס די שם המפורש, מען זאגט נישט ארויס ככתבו. יעצט ווען מען מאכט א ברכה, יעצט מען קען שוין זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, יעצט די אייבערשטער'ס נאמען איז דא אין פסוקים אויך, אז מען קוקט אין דאווענען יהי כבוד, א גאנצע סדר פון אזכרות, יהי כבוד איז דאך נישט קיין קאפיטל, ס'איז דאך א צירוף פון פסוקים, פארוואס האט מען צוזאמגענומען די אלע פסוקים? שטייט אין הלכה ווייל מ'האט געוואלט אז ס'זאל זיין א גאנצע כ"א אזכרות, מ'האט געוואלט דערמאנען די אייבערשטער'ס נאמען, א גאנצע צירוף פון וויפיל מאל מ'זאגט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען, יעדע פסוק דארטן זאגט מען ארויס די אייבערשטער'ס נאמען נאכאמאל, זאל זיין קעגן אשרי, וואס אשרי שטייט אזויפיל מאל די אייבערשטער'ס נאמען. מ'זאגט ארויס הזכרת השם יתברך אין פסוקים, אין שבח, אין אלע אופנים. אבער די סדר פון א ברכה ארבעט אז מ'גייט יעצט אפיציעל דערמאנען די אייבערשטער'ס נאמען אויף עפעס א זאך. מען נעמט א, לאמיר זאגן ברכת הנהנין, מען נעמט א פרי און מען איז מזכיר את שמו עליו, אזוי ארבעט א ברכה, מען זאגט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען בורא פרי, אז דער אייבערשטער מיט'ן נאמען איז בורא פרי העץ. און ווען א מענטש דאנקט ברכת השבח, די אלע ברכת השחר אינדערפרי, וואס ער זאגט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען אויף זיין כח הראייה, אויף פוקח עיוורים, אויף די ענין וואס ער קען אנטון בגדים מלבש ערומים, אויף די ענין אז ער קען גיין אויף די פיס, אויף די ענין אז ער איז א איד, אויף אלע ענינים זאגט ארויס דער איד די אייבערשטער'ס נאמען אויף דעם. מיר זענען צוגעוואוינט אז די עיקר פון די ברכה איז אז א מענטש דאנקט אויף דעם. און אזוי טאקע איז, ס'איז אוודאי אמת, אז א מענטש איז מכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, איז מכיר טוב, אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן געזונט, ברוך השם דער אייבערשטער האט אים געגעבן געזונט, איז צוליב דעם דאנקט ער דער אייבערשטער. רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, אז וואס דארף א איד טון ווען ס'טוט אים וויי א צאן, וואס איז די ריכטיגע גאנג, זאגט ער די ערשטע זאך דארף ער דאנקען די אייבערשטער אז ער האט עטליכע און דרייסיג ציינער וואס טוט אים נישט וויי, און אלע ציינער וואס האבן נישט וויי געטון ביז יעצט, דו ווייסט גארנישט אז דו האסט ציינער, דו דו ביסט בכלל נישט מכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, ביז מען ווערט געוואר, אוי איך האב ציינער. ער האט געהאט טאקע די ציינער, ער פלעגט ווייזן אז ער האט אזוי געדאנקט אויף די ציינער אז עס זענען געבליבן, אז מען דאנקט אויף א זאך וועט מען באלד זען, דאס איז טאקע א גרויסע חלק פון דעם שיעור, וויפיל ס'געבט אריין דעם חיות אין דעם זאך, אבער די צוגאנג וואס מיר זענען צוגעוואוינט איז דער אנהויב איז, וואס איז דאס א ברכה? א ברכה איז אז ער דאנקט, ער איז מכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. מען זעט אבער אז ס'איז מער ווי דעם. ווי אזוי זעט מען אז ס'איז מער ווי דעם? פון דעם זאך פון דעם שיעור, ווייל מען דארף דערמאנען די אייבערשטער'ס נאמען ביי א ברכה. קום לאמיר לערנען די ענין פון ברכות א משהו מער. א מענטש קען דאנקען, ער דאנקט דער אייבערשטער, איך דאנק דיר. ער דאנקט דער אייבערשטער אויף באמת, ער איז, ער שפירט דעם טוב, און ער איז, ער שפירט אז ער וויל דינען די אייבערשטער ווייל די אייבערשטער איז אזוי טוב און מיטיב מיט אים, די ריכטיגע געפילן וואס א איד דארף האבן כל ימות חייו על האדמה, אבער עס איז דא עפעס מער ווי דעם, ווייל אויף דעם לכאורה וואלט מען נישט געדארפט ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען, דו וואלסט געקענט וויסן, פארשטיין, ארויסזאגן מיטן מויל אז דו דאנקסט, אבער דארפסט נישט אויף דעם זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, יעדע מאל א איד איז מכיר טוב א צווייטער דארף ער ארויסזאגן דיין נאמען אויף דעם? און נאך מער ווי מ'האט אנגעהויבן דעם שיעור, דער ארויסזאגן דעם אייבערשטער'ס נאמען איז לכאורה א בדיעבד, אז ס'ליגט אין דעם, אזוי וואלט מען געטראכט א זלזול, איז וואס פאדערט דאס אזוי שטארק אז ווען א מענטש דאנקט אז ער זאל מוזן זאגן דעם אייבערשטער'ס נאמען, און די גמרא זאגט אין מסכת ברכות אז כל ברכה שאין בה הזכרת השם אינה ברכה. וואס מיינט דאס? אמר רב, ברכות דף מ', כל ברכה שאין בה הזכרת השם אינה ברכה, רבי יוחנן לייגט צו כל ברכה שאין בה מלכות אינה ברכה, איז אמר אביי כוותיה דרב מסתברא, גמרא אז מ'איז דן, אן די ווארט הייסט עס נישט קיין ברכה, האסט נישט געדאנקט. וואס איז די פראבלעם? איך האב באמת געדאנקט אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן פוקח עיוורים, איך האב געדאנקט מלביש ערומים, פארוואס דארף עס האבן הזכרת השם? זאגט אביי, קוק אריין אין די תורה, שטייט אז ווען א מענטש ביי וידוי מעשרות אין פרשת כי תבוא, לא עברתי ממצותיך ולא שכחתי, איז דארטן די ברייתא זאגט אז די ריכטיגע טייטש פון די ווערטער מיינט לא עברתי מלברכך, איך האב געדענקט אז איך זאל דיר דאנקען אזוי ווי איך דיר בענטשן, ולא שכחתי מלהזכיר שמך עליו. זעט מען אז דער ריכטיגע צוגאנג איז אז בנוסף צו די רעיון פון די ברכה, לא שכחתי איך האב נישט פארגעסן ארויסצוזאגן די אייבערשטער'ס נאמען, אזוי ברענגט די הייליגע גמרא מסכת ברכות, די מסכתא וואס איז מסביר וואס מיינט דאס א ברכה, און דארטן שטייט נישט מלכות, רבי יוחנן זאגט אז למעשה דארף מען דרש'נען דארטן אין די ברייתא ולא שכחתי מלהזכיר מלהזכיר שמך ומלכותך עליו, כך או כך אלע זענען מסכים אז מען דארף זאגן די אייבערשטער'ס נאמען. די שאלה איז נאר וויפיל מען דארף דערמאנען מלך העולם, אבער ס'איז זיכער אז די אייבערשטער'ס נאמען איז א יסוד און א עיקר פון די ברכה. איז אין רמחל אין דרך השם חלק ג' פרק ב', מחבר פון ספר מסילת ישרים דער רמחל פון די גרויסע מקובלים, איז דער רמחל ברענגט אז א מענטש דארף פארשטיין אז די סדר פון א ברכה ארבעט אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז מיר זאלן קענען ממשיך זיין די חיות צו די אלע זאכן וואס זענען דא אויף די וועלט, ס'איז א גרויסע תכלית פארוואס דער אייבערשטער האט מתקן געווען ברכות. מען זאגט דארטן אז באמת די וועלט ווי אזוי מיר קוקן אים אן איז זייער זייער מוגבל מיט גבולות פון טבע, מיר קענען נישט נעמען א טיש און עס מבטל זיין פון זיין מהות, מיר קענען נישט באשאפן קיין טיש, מען קען נעמען די האלץ וואס איז דא, מען קען עס שניידן, מען קען פרובירן, ווייל אונזערע הענט, אונזער כלים פון עשייה, מיט די אלע כוחות וואס א מענטש קען טון, האט דער אייבערשטער מגביל געווען, דו קענסט נישט גיין קעגן די טבע, דו קענסט זיך שפילן, אדער דו קענסט טון זאכן אין די גבולות הטבע. זאגט דער רמחל דארטן, אבער דער אייבערשטער האט געוואלט געבן פאר א איד א כח, אז ער זאל קענען מבטל זיין די גבולות הטבע, און ער זאל האבן א כח מעבר פון די גדרי און גבולות פון טבע. וואס האט דער אייבערשטער געטון? האט דער אייבערשטער געגעבן די יכולת אז מיר זאלן ארויסזאגן זיין נאמען. ווייל דער אייבערשטער'ס נאמען איז מהווה די חיות פון די זאך. ס'לעבט און ס'איז יונק א גאנצע צייט פון דער אייבערשטער'ס נאמען. השפעות רבות ושונות זאגט ער דארטן, די אלע מציאות'ן וואס זענען דא, אלע תולדות וואס זענען דא, אלעס נעמט זיך פון די אייבערשטער. זאג, לאמיר איבערזאגן אביסעלע זיין לשון. זאגט ער, הנה גזר וחקק, האט דער אייבערשטער גוזר געווען אז ס'איז דא א מין מהלך דא אין די בריאה, שבהזכיר ברואיו את שמו, ווען די נבראים, ווען אידן דא דערמאנען זיין נאמען, ימשך להם ממנו הארה והשפעה, היות אז די חיות פון דער זאך קומט פון די שם הוויה, פון אלע זאכן וואס זענען דא אויף די וועלט, איז ברגע וואס א מענטש וועט מעורר זיין דער שם הוויה, דורך דעם וואס ער זאגט דאס ארויס, מיט זיין נשמה זאגט ער ארויס די שם הוויה אויף די זאך, איז נתעורר געווארן דער חיות פון יענע זאך, און אזוי איז דער איד ממשיך חיות און אור צו יענע ענין. דאס איז דער ביאור אז ווען א מענטש דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען בכל המקום אשר אזכיר שמי אבוא אליך וברכתיך, אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז מיר זאלן קענען מוסיף זיין חיות צו זאכן. די זאך דארף ממשיך זיין צו לעבן. לאמיר זאגן וואלט וועגן א פרי, און דו דארפסט מעורר זיין די חיות וואס איז דארטן דא אין דעם פרי, מיטן זאגן די אייבערשטער'ס נאמען אויף אים, האסטו מעורר געווען דעם חיות און דאס האט געגעבן מער חיות פאר דער חפץ, פאר דער חפץ, פאר דער מענטש, פאר דער ענין, אזוי ווי מ'וועט באלד זען. ער פירט דארטן ווייטער אויס אז באמת איז דא אנדערע שמות וואס האבן א יכולת צו גיבן אנדערע אנדערע סארטן חיות'ן לפי הענין. לפי דער שם וואס מ'איז מזכיר, כך תהיה ההשפעה הנמשכת על ידי ההזכרה ההיא, אזוי איז דא א גאנג. ווען א מענטש, די שערי אורה, די מקובל די שערי אורה רעדט זייער אסאך וועגן די אלע כינויים וואס איז דא, ער זאגט ס'איז אזוי ווי שליסלעך, כי ווי שטייט דארטן אין יושע בסתר, כי ידע שמי, די פסוק דארטן זאגט אז ווען א מענטש ווייסט, אזוי טייטשט ער אין די הקדמה צו זיין ספר, אז ווען א מענטש ווייסט וועלכע נאמען צו דערמאנען, קל, ס'איז דא, ס'איז דא הוויה, ס'איז דא די בכלל די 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 אלע כינויים, ס'איז דא אלוקים מיט אלעס. אסגבהו כי ידע שמי, איך וועל אים קענען ענטפערן, איך וועל אים קענען אלץ זאגן פארוואס, ווייל ער ווייסט וועלכע נאמען צו דערמאנען לפי הענין. פארדעם די גאנצע ספר וואס די שערי אורה האט געמאכט איז צו מסביר זיין וואס געהערט צו וועלכע ענין, וועלכע שם וועלכע כינוי געהערט צו וועלכע ענין, אבער לפי די אנשי כנסת הגדולה האבן אונז שוין מסדר געווען אז מיר זאלן וויסן וואס צו זאגן וואו, איז מיר גייען לפי די סדר התפילה אבער אלס איז אויסגע'חשבונ'ט, אבער לפי די ענין ברענגסטו א חיות מסוימת וואס דער ענין דארף זאגן, מען וואלט עס געקענט זאגן מיט זייער א מגושם'דיגע משל אבער אביסעלע מער צו פארשטיין די זאך, אזוי ווי עס איז דא אין אנדערע מדינות די וויפיל עלעקטריק וויפיל חשמל ס'גייט אריין אין דעם כלי, דו קענסט נישט נעמען צופיל, ס'איז דא 110 ס'איז דא 220. ס'איז דא אפאר אופנים, אויב דו וועסט נעמען די נישט ריכטיגע חיות פאר א כלי, איז דעמאלטס אדער וועט עס נישט ארבעטן, אדער וועט עס פלאצן, ס'וועט פארברענט ווערן וכו', אזעלכע סארטן זאכן. אוודאי איז דאס אין גשמיות, און מ'דארף מבדיל זיין זייער שטארק צו רוחניות, אבער אין רוחניות, אזוי טייטשן די מקובלים, די סדר הדברים איז אז דו זאגסט ארויס א נאמען, ברענגסטו דאך א מורא'דיגע אור צו יענע זאך, און יעצט ביסטו נברא ממשיך די השפעה צו יענע זאך, איז אבער דא א סדר. וועלכע שמות, ווייל יעדער שם האט א אנדערע וועג ווי אזוי ס'ברענגט חיות. ס'דא א שטיקעלע אין דרך פקודיך פון הייליגע בני יששכר, און זיי זאגן זיין לשון וואס ער זאגט אויף דעם אויך אין לא תשא ל', דרך פקודיך האט דאך געבויט, די בני יששכר האט געוואלט מאכן א טעמי המצוות און די וועג ווי אזוי צו מקיים זיין אויף אלע מצוות, למעשה איז דארטן דא נאר עטליכע און פופציג וואס ער האט אנגעיאגט צו שרייבן אויף יעדע חלק המחשבה, חלק הדיבור, חלק המעשה, איז אין די לא תשא ל' זאגט ער דארטן אזוי, בהזכיר האדם את שמו יתברך במקום המצטרך, ווען א מענטש וועט ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען וואו ס'דארף זיין, וואו דער מענטש דארף האבן דארטן א ישועה, און וואו ס'פאדערט זיך פאר יענע זאך, השם יתברך הוא לו לעזר ולסעד בכל עניניו. דער אייבערשטער ווערט אים איז מיט אים, ווייל ער האט ארויסגעזאגט דער אייבערשטער'ס נאמען אויף דעם, דעל ידי שמותיו יתברך נתהוו כל הנבראים וכל ההוויות, וויבאלד אז יעדער זאך איז יונק פון דער אייבערשטער'ס נאמען, דורך די שמות איז נתהווה געווארן אלע זאכן, ממילא בהזכיר את השם יתברך, ווען א מענטש דערמאנט דעם נאמען, פועל הוויה חדשה, כפי תפילתו המצרכת לו אז, אזוי ווי די תפילה וואס די תפילה וואס דו ווילסט אויף דער ענין, ווערט נתקיים ווייל דו האסט ארויסגעזאגט דער אייבערשטער'ס נאמען אויף דעם, און דאס איז פשט אז עס שטייט אסגבהו כי ידע שמי, ברענגט דער פסוק יקראני ואענהו, ווי גייט דער? אויב ס'איז אסגבהו כי ידע שמי, דו זאגסט ארויס דער אייבערשטער'ס נאמען, איז יעצט יקראני ואענהו. יא, איז דאס איז א א א מורא'דיגע זאך צו דערהערן, ווייל ס'גיט א אביסל בעסער די בליק אויף דער זאך, ווי אזוי מען דארף ארויסזאגן די שם השם, פארשטיין אז מיטן ארויסזאגן דעם שם השם, יעצט ברענגסטו די די חיות צו דעם ענין, עס הייסט אפילו פאר מען גייט ווייטער, א מענטש וואס פארשטייט דאס פארשטייט אנדערש ברכת המזון, ווען ער זעט אין א ספר, ווען ער זעט ערגעץ וואו געדרוקט, ס'איז דא אין שול מען געבט אויס צעטעלעך, אז א איד וואס בענטשט ברכת המזון בכוונה, בשמחה, ריכטיג, ער זאגט ארויס די ווערטער ריכטיג, מובטח לו פרנסתו, אדער אדער וואס א סארט שפראך דו וועסט זען וועסטו שוין גלייך פארשטיין אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א מין מתנה, אזוי טייטשט דער חינוך למעשה אין פרשת עקב, דער אייבערשטער האט אונז געוואלט מיטיב זיין, דער אייבערשטער האט געוואלט אז מיר זאלן האבן אלע אונזערע צרכים לחם, האט אונז דער אייבערשטער געזאגט, איך גיב דיר די יכולת מדאורייתא צו קענען זאגן אויך דער אייבערשטער'ס נאמען, די שם הוויה, אויף די ענין אז דער אייבערשטער זאל מפרנס, און קענען ארויסזאגן פון דיין מויל הוא נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו די גאנצע, און זאגן אז דו זאגסט דער אייבערשטער איז די מקור פון ברכה, דער אייבערשטער איז מהווה די לחם, און איך בין מכיר אין דעם, און יעצט צוליב דעם דאנק איך ווייל איך דערהער אז דער שם הוויה איז זן את הכל, נאר דער אייבערשטער, און איך שפיר עס, איך האב דאך יעצט געגעסן, איך זע עס בחוש, איך שפיר עס בחוש. מיטן ארויסזאגן דעם שם השם אויף דעם, מיטן ארויסזאגן בפירוש און דער ברכה, האסטו אריינגעגעבן חיות צו דעם ענין פון מזון, צו דעם ענין פון פרנסה פאר זיך, פאר אנדערע. ס'איז דא א שיינע ראיה אין הלכה ווי שטארק די חלק הברכה איז דאס אז דו דערהערסט אז דער אייבערשטער האט דאס באשאפען, און נאכדעם קומסטו צו דעם אז דו דאנקסט דאס, אבער דו דערמאנסט זיך אז דער אייבערשטער האט באשאפען דער זאך, ס'שטייט אין הלכה אין ברכת הנהנין אין סימן ר"ט, אויב א מענטש האט גענומען א ער האט געוואלט עפעס טרינקען למשל א כוס של שכר, און ער האט געזאגט ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, וואס אויף שכר דארף מען מאכן א שהכל, אויף וואסער דארף מען מאכן א שהכל, למעשה הגם אז דאס וואלט מען געדארפט מאכן א שהכל, ס'קומט נאר אין סוף האט ער געזאגט בורא פרי הגפן. ס'קען זיך אמאל מאכן ביי א לחיים, ס'ליגט אינעווייניג אין אזא פלאש, אין א זילבערנע פלאש, און מ'האט געמיינט אז ס'איז א הגפן, למעשה איז עס א שהכל. ער האט געוואלט דאנקען אויף דעם, ער האט געוואלט מכיר זיין אויף דעם, ער ווייסט וואס ער נעמט און ער וויל דאס נעמען, פארן סוף, טעה ואמר בו פרי הגפן אין מחזירין אותו, מפני שבשעה שהזכיר שם ומלכות, שהם עיקר הברכה, לא נתכוון אלא לברכה הראויה לאותו המין. בשעת וואס ער האט גענומען דעם זאך און האט געזאגט די שם הוויה אויף דעם מיט אלעס, האט ער געוואלט זאגן ריכטיג, פארן סוף טעה ואמר. ס'איז כ'האב געגעבן א דוגמא אז ער האט געמיינט אז ס'איז וויין, דארטן קען זיין אנדערש. אבער דא רעדט מען א מענטש ווייסט וואס ער דארף מאכן, און בשעת וואס ער מאכט די אנהויב פון די ברכה מיינט ער דאס, נאר די שיגרא דלישנא, ביים סוף האט ער געזאגט בטעות בורא פרי הגפן. ס'שטייט אין שולחן ערוך אין מחזירין אותו, ווייל די עיקר האט ער געזאגט, ער האט דערמאנט די שם הוויה אויף דעם, ער האט געדענקט וואס ער דארף, די די נקודות פון א ברכה, די עיקר פון א ברכה האט ער פארשטאנען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דאס איז די סיבה פארוואס ער האט אריינגעגעבן א ברכה אין דעם. אזוי אויך, די גמרא ברענגט אין מסכת ברכות דף נ ד, אז מ'האט מתקן געווען די חכמים אז יהא אדם שואל, די לעצטע פרק, יהא אדם שואל בשלום חברו בשם. איז זיך צוגעוואוינט מענטשן היינט מ'פרעגט וואס הערט זיך זאגט מען ברוך השם, די שורש הדבר ברענגט דארטן די די משנה מ'האט מתקן געווען אז מען זאל זיך שואל זיין בשלומו, זאל מען נישט סתם זאגן פיין כל מיני זאכן, נאר מען זאל ארויס זאגן דעם שם השם. ברענגט דארטן די מקורות פון בועז פון רות, דארטן שטייט והנה בועז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים השם עמכם, האבן זיי אים צוריק געענטפערט יברכך השם, איז דארטן שטייט אז ווי קען מען זאגן שמו של הקדוש ברוך הוא, לכאורה איז עס מזלזל, איז די לשון פון רשי דארטן איז אז די סדר התקנה איז געווען אז מען זאל מזכיר זיין שם שמים עליו, דאס איז די רעיון, איך ווארף זיך נישט מיטן אייבערשטער'ס נאמען, איך זאג עס אויף א מענטש, מען קען זאגן צו א מענטש זאלסטו זיין געבענטשט, מען קען זאגן צו א מענטש דער אייבערשטער זאל דיר היטן, דער שם שמים זאל זיין מיט דיר, דער שם שמים זאל זאל דיר ארום נעמען, דאס איז וואס מען זעט דארטן, און ס'גייט אפילו ווייטער, אז אפילו אויף א גוי איז דא א מושג פון מזכיר זיין שם שמים, די גמרא זאגט אין גיטין, גוים וואס זיי ארבעטן שמיטה, ס'קומט שוין באלד שמיטה, איז מען מעג רעדן מיט זיי און מען מעג זיי מחזיק זיין, שואלים בשלומם מפני דרכי שלום, איז דארטן ווייטער רשי זאגט אין מסכת גיטין דף ס"א, הגם אז ער איז מטיל די שם שמים אויף דעם נכרי, אבער משום דרכי שלום מעג מען, אלעמאל איז די לשון כאילו איך לייג ארויף די שם שמים אויף אים, ווייל דאס איז די מושג פון א ברכה, איך לייג ארויף די שם שמים אויף יענע זאך. יעצט, א מענטש וואס האט דערהערט די ערשטע שלב, ס'איז נישט נאר דאנקען, נאר דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א מין מתנה וואס הייסט א ברכה, איך זאל קענען ארויפלייגן די שם שמים אויף יענע זאך, פאר דעם האלט מען אזוי ווי די ביי ווען מ'האלט פארדעם, מ'האלט דעם פרי, מ'האלט א גלאז און מאכט די שם שמים אויף דעם, אבער דו ביסט מזכיר די שם שמים אויף דער ענין, ברענגסטו שפע צו דער ענין, דו ביסט ממשיך מעבר פון די גבולות פון טבע, חיות צו דער בריאה. ווען א מענטש פארשטייט דאס, קען ער גיין א טריט ווייטער צו פארשטיין אז דאס איז א גרויסע גרויסע סגולה אין קבלת התפילות. מיר האבן יעצט געהאט אין די בני יששכר די ווערטער, אז אויב ס'איז אשגבהו כי ידע שמי, ווערט פון דעם יקראהו ואענהו. דאס איז דער תוצאה פון דעם. דער מהר"ל זאגט די ווערטער, ער זאגט א לשון אזוי, אז א מענטש וואס ער דאווענט צום אייבערשטן, ער רעדט דארטן וועגן תפילה ובקשה, ומזכיר שמו יתברך, איז דער אייבערשטער גיט אים, און דער אייבערשטער איז מחדש פאר אים און ער ברענגט אים גוטע זאכן. ניסים ונפלאות מאכט אים דער אייבערשטער, וויבאלד ער האט דערמאנט דער שם שמים אויף דער ענין וואס ער דארף האבן ביי זיין בקשה. די ר"ן אין מסכת נדרים אנהייב וואו ס'שטייט אז א ברכה לבטלה ברענגט די פארקערטע, שטייט דארטן, און די ר"ן ברענגט אין דף ז עמוד ב', איז דאך געדרוקט אינעווייניג אין גמרא די ר"ן, זאגט ער אזוי, אויב ס'שטייט ובמקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך מידי הזכרת השם למצוה מביאה ברכה ועושר, אויב אזוי ווען מ'זאגט עס לשוא קען עס גורם זיין עניות, ברכה ועושר, ס'ברענגט, פארוואס ברענגט דאס? אזוי האט מען פריער געזאגט, ווייל ס'איז זייער פשוט, אויב מ'דערהערט אז וואס מיינט אז איך בין מזכיר די שם שמים, אז איך בין מכיר אז דאס קומט פון אייבערשטן, און איך דאנק, אבער נישט סתם איך דאנק, נאר איך בין מכיר אז דער דער אייבערשטער איז מחיה דער זאך א גאנצע צייט, דער אייבערשטער איז מחיה, איך פארשטיי אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן רשות צו ארויסזאגן זיין נאמען, ווייל ער האט געוואלט אז אונז נבראים זאלן ממשיך זיין ברענגען חיות פאר די בריאה, ממשיך זיין ברענגען חיות פאר אונז, פאר אלעמען, איז אויב אזוי, ווען איינמאל ער דערהערט דאס האט ער מקיים געווען וואס ער דארף מקיים זיין, און דאס טאקע ברענגט, דאס טאקע ברענגט דעם חיות. אביסל מסביר זיין וואס מ'האט יעצט געזאגט אביסעלע מער. ס'דא א מהרשא, די מהרשא זאגט פארוואס איינער וואס ער ענטפערט אמן איז מער ווי ווער וואס דער וואס האט געמאכט די ברכה, אזוי שטייט כל העונה אמן יותר מהמברך, ברענגט די מהרשא, די הייליגע מהרשא פון די מקובלים, ווייל אמן איז בגימטריא 91, און 91 איז די גימטריא פון שם הוויה מיט שם אדני צוזאמען. די גימטריא פון 26 פון י' ק' ו' ק', און די צוזאמען מיט א' די 65 וואס איז דא פון א' ד' נ' י', צוזאמען איז 91. און וויבאלד אז אמן איז גימטריא 91, האט דאס אזוי ווי סיי דער שם און סיי דער שם, דאס איז די מעלה פון גודל העונה אמן יותר מן המברך. וואס מיינט די ווערטער אז מען זאל קענען זיך מען זאל קענען מקיים זיין די ווערטער, וואס איז די רעיון וואס ליגט אין די ווערטער? אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז מיר מיר וואס מיר זעען דער צורה הגשמית פון א זאך, זאלן מיר עס אנקוקן און מיר זאלן זאגן איך גלייב און איך ווייס און איך לעב מיט דעם אז דער ענין האט א צורה רוחנית. און א גאנצע צייט ווערט עס נתהווה פון דעם צורה רוחנית. די צורה הגשמית פון דעם זאך איז יונק פון די שם אדני. די צורה הרוחנית פון דעם זאך איז יונק פון די שם הוויה. דאס איז די יחוד וואס מיר מאכן אלעמאל. ווען דו זאגסט ארויס דער אייבערשטער'ס נאמען דא אויף די וועלט, דא מיט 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 גשמיות'דיגע שפתיים, אין א גשמיות'דיגע וועלט, אויף א גשמיות'דיגע חפץ, זאגסטו ארויס אז דער אייבערשטער וואס איז למעלה מהשגתינו, וואס איז וואס איז העכער ווי פון יעדע ענין פון גשמי, איז מחיה דער ענין גשמי. האסטו געמאכט אזוי ווי א צירוף, דו האסט צוזאמגעלייגט רוחניות מיט גשמיות. דו האסט געטון וואס דער אייבערשטער טוט. וואס טוט דער אייבערשטער? דער אייבערשטער איז מפליא לעשות. דער אייבערשטער מאכט א פלא אז ער לייגט אריין א נשמה אין א גוף, און ער איז קושרם ביחד, און אידן דרייען זיך אז זיי דינען די אייבערשטער אויף דעם אופן, הגם אז זיי האבן א נשמה און א גוף, האט זיך מחבר געווען, און פאר דעם לעבן אונז. ווי אזוי גיט מען אריין א חיות אין א זאך? מען גיט אריין א חיות אין א זאך מיט דעם זעלבן אופן אזוי ווי דער אייבערשטער האט געטון, מען לייגט אריין א נשמה אין דעם גוף. ווי לייגט מען אריין א נשמה אין די גוף? אזוי. ווען מען ווען מען ווען מען זאגט די שם הוויה אויף א גשמיות'דיגע זאך, דאס איז די וועג ווי אזוי מען לייגט אריין די נשמה אינעווייניג אין א זאך. איז א מענטש האט א געוואלדיגע, פאר דעם אויך, ברגע וואס דו האסט עס געטון, האסטו אריינגעלייגט דעם חיות אין דעם. יעצט לאמיר גיין אינדערפרי, ווען א מענטש זאגט די ברכת השחר אינדערפרי, האט עס א מורא'דיגע משמעות, זייער זייער א שטארקע משמעות, וויבאלד אז ווען אונז שטייען אויף אינדערפרי, קוקן אונז אויף אלע זאכן מיט די צורה הגשמית, דאס הייסט מען זעט זאכן ווי אזוי די גוף זעט עס, מיר זעען אונזערע צרכים, מען זעט די פיס וואס מיר האבן מיט אלעס, ס'איז נישט נאר אז מען דאנקט אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן געזונט, אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א גוף, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א שטוב, דער אייבערשטער איז מכין מצעדי גבר, דו דאנקסט נישט נאר, דאס וואלט געווען אן די שם הוויה. וואלט א ברכה געווען אזוי, זיי מכיר אז דער אייבערשטער האט דיר געגעבן די אלע גוטע זאכן. די יסוד פון א ברכה איז, גיי א טראט ווייטער, דו זאלסט דערמאנען דעם שם הוויה אויף די זאכן, דערהערנדיג אז ס'איז נישט נאר די גשמי וואס איך זע, נאר דארטן ליגט די טובו של הקדוש ברוך הוא, דארטן ליגט די גוטסקייט וואס דער אייבערשטער ברענגט פאר זיין בריאה, אז דער אייבערשטער איז מיר מחיה, און דער אייבערשטער איז, ס'איז דא דא א גאנצע צייט רוחניות וואס איז מחיה דער זאך. און ווען דו זאגסט עס לגבי אויגן, ווען דו זאגסט עס לגבי די געזונט, זאגסט עס לגבי צוריק באקומען די נשמה, ביסטו מחיה יעצט די בריאה. די בריאה איז אויפגעשטאנען טויטערהייט. ווען דו זאגסט די אלע ברכות, לייגסטו אריין דער חיות צו יענע בריאה. ווען ס'איז געקומען א זון און קיינער האט נאכנישט געזאגט אויף דער זון יוצר המאורות, איז עס אזוי ווי ס'ווארט אז דו זאלסט קומען און דו זאלסט זאגן אז די הוויה איז מהווה דעם זון יוצר המאורות, יעצט גייט אריין דעם חיות אין דעם, דאס האט דער אייבערשטער געוואלט אז מיר זאלן טון, און דאס איז מהווה, און דאס ברענגט קבלת התפילות, דאס ברענגט אלעס. ס'איז דא זייער אסאך מעשות אויף מענטשן וואס זיי האבן געדאנקט און זיי זענען געהאלפן געווארן דורך דעם וואס זיי האבן געדאנקט, ס'איז דא אן א שיעור מעשות ווייל יעדער איד לעבט אויף דעם. אפאר יאר צוריק איז זייער נתפרסם געווארן אז ס'איז געווען דריי שוואגערס וואס זיי זענען געקומען, זיי זענען געקומען דאווענען אין ארץ ישראל אויף מקומות הקדושים, ווייל זיי האבן אלע געווארט אויף קינדער, אכט ניין יאר, דריי שוואגערס האבן געווארט אויף קינדער, און זייענדיג דא איז אין איינע פון די נסיעות וואס זענען געפארן צו מקומות הקדושים, האט זיך זייער מאשין, זייער קאר זענען געפארן, ס'האט זיך איבערגעקערט, אריינגעפאלן אין א טאל. און ס'האט אויסגעקוקט אז ס'איז שוין געענדיגט מיט די אלע דריי, ווייל ס'איז געווען אזא תאונה, זיי זענען אינגאנצן צובלוטיגט, מ'האט געמיינט אז ס'האט זיך געענדיגט, און אלע דריי זענען ארויסגעגאנגען ללא פגע. איינער, איך מיין אז איינער פון זיי האט זיך צובראכן א פוס, אבער חוץ פון דעם, הגם אז די מאשין, ס'איז געווען גארנישט געבליבן פון די מאשין זייערע, גארנישט, ס'האט זיך אראפגעקייקלט א א אין א טאל אריין מיט א תאונה מיט אלעס, און זיי זענען געווען אזוי איבערראשט אז זיי זענען געראטעוועט געווארן, אז איינער האט גערעדט מיט זיי, זיי האבן זיך צוזאמגערעדט האט איינער אזוי ווי ארויפגעברענגט אז מיר זענען געקומען דא פארווייטיגט, מיר זענען געקומען דא בעטן אויף קינדער, און מיר האבן געמאכט א גרויסע טעות, וויפיל דארפן מיר דאנקען אז מיר לעבן, וויפיל דארפן מיר דאנקען אז מיר זענען געזונט. אזוי האט זיך איינער אויסגעדרוקט צו זיי, און זיי האבן געביטן זייער גאנצע צוגאנג צו דער נסיעה. מען קען זיך פארשטעלן, זיי זענען געראטעוועט געווארן ממוות לחיים, און זיי האבן אנגעהויבן דאנקען און לויבן דעם באשעפער, מיר האבן געמיינט מיר זענען געקומען אין ארץ ישראל בעטן אויף קינדער, מיר זענען געקומען אין ארץ ישראל דאנקען דער הייליגער באשעפער אז ער האט אונז השם נפשנו בחיים. איז אזוי האבן זיי דערציילט, די אידן האבן דערציילט, ס'שטייט ממש מיט די נעמען, אז זיי זענען געקומען חול המועד, זיי זענען געקומען חודש ניסן, ווען בין הזמנים, דעמאלטס זענען זיי געקומען, חודש טבת, צו ניין זענען זיי, צו ניין חדשים זענען זיי, זענען זיי געהאלפן געווארן אפאר טעג איינער נאך די צווייטע, ביז אין צען טעג אלע דריי האבן געהאט א קינד, איינער ב' טבת, ער שרייבט עס מיט די אלע, מיט די אלע תאריכים, ב' טבת, נאכדעם ו' טבת, אלע דריי האבן געהאט קינדער, זיי האבן געשפירט אז זיי, זיי, זיי האבן משנה געווען זייער תפיסה צו קענען מכיר זיין אז דער אייבערשטער איז מיר מחיה, האט זיי עס געגעבן א נייע חיות, און דער נייע חיות האבן זיי יונק געווען פון א נייע מקום, זענען זיי געהאלפן געווארן, זענען זיי מורא'דיג געהאלפן געווארן מיט דעם נייעם דערהער, דאס הייסט, לאמיר עס גיין אביסל ווייטער, זייער בקשות און זייערע תפילות האט געברענגט א סייעתא דשמיא אז זיי זאלן מכיר זיין אז זיי דאנקען נישט גענוג, און זיי האבן אנגעהויבן דאנקען, האבן זיי האבן זיי פארשטאנען ריכטיג. יעצט אוודאי, דאס איז נישט קיין מעשה וואס מען מאכט נאך אלס א חלק הסגולה שבו, ווייל ווען מען טוט עס נאר אלס א חלק הסגולה שבו, ארבעט עס נישט. דאס איז נאר ווייל זיי האבן באמת, זיי האבן נישט געהערט די מעשה, זיי האבן געהאט די ריכטיגע הרגשה צו דעם, ווייל זיי זענען טאקע געראטעוועט געווארן ממוות לחיים, און זייער דאנקען איז געווען מיטן שטערקסטן אמת'ן אופן וואס ס'איז, ולכן האט עס געברענגט א מורא'דיגע אור, עס האט געברענגט א מורא'דיגע השפעה, וכו' וכו', ס'איז דא אסאך אזעלכע מעשות על זה הדרך, אבער אויב מען פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אונז געזאגט, איך וויל נישט נאר דו זאלסט דאנקען, איך וויל דו זאלסט פארשטיין אז מיטן זאגן מיין נאמען ביסטו מהווה נאכאמאל, נאכאמאל, די גאנצע חיות דיינע, איז דער מענטש גייט צו צו שמונה עשרה אינגאנצן אנדערש. ער פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן א מתנה פון שמונה עשרה ביכולת, נישט נאר ער זאל מתבונן זיין שטארק שטארק צו בעטן ביי די אלע ברכות, נאר די מתנה פון דעם איז ער זאל קענען ארויסזאגן די שם הוויה אויף דעם און נאכאמאל מהווה זיין פרנסה, רפואה, ישועה, גאולה, דעת, נאכאמאל פון דאס ניי זאג איך אויס די שם הוויה, דאס ברענגט די שפע צו דער זאך. אויב מען פארשטייט דאס, איז דא א מורא'דיגע דערהער צו, איז דא א אבודרהם, וואס דער אבודרהם איז למעשה זייער שטארק געבויט אין הלכה אויך. דער אבודרהם זאגט אזוי, ווען ער רעדט וועגן וואס איז דאס ברכות, זאגט ער, פארוואס האט דער אייבערשטער אונז געזאגט מען זאל מאכן ברכות? דער אבודרהם באמת זאגט זייער א געשמאקע שטיקל, ער פרעגט, פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה אויף קריאת שמע? מען מאכט דאך ברכת המצוות אויף לולב, אויף שופר, אויף ציצית, אויף תפילין. אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לקרוא קריאת שמע, איז דאך אלף בית פון א מצוה. זאגט דער אבודרהם, די סיבה וואס מען מאכט נישט א ברכת המצוות אויף קריאת שמע, איז ווייל די יסוד פון א ברכה איז, זאגן זיין לשון, מפני שענין הברכות כולם הוא לקבל עול מלכות שמים עלינו. כדאמרינן בפרק כיצד מברכים, אז כל ברכה שאין בה הזכרת שם ומלכות אינה ברכה. למעשה נעמט מען אן ווי דער שיטה. נישט נאר שם, נאר דארף זאגן מלכות. לערנט אפ דער אבודרהם וואס הייסט מלכות, אז איך בין, איך געדענק אז דער אייבערשטער איז דער מלך און איך בין זיין עבד און אלץ איז פון אים. זאגט ער, אויב אזוי, פסוק פון קריאת שמע איז דא הזכרת השם, און ס'רעכנט זיך אויך א ענין פון מלכות. דאס וואס מען דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען איז ממליך שמו של הקדוש ברוך הוא, ס'איז אריכות דברים פארוואס, אבער אזוי למעשה איז דאס. וויבאלד אז קריאת שמע איז אליין קבלת עול, ווייל עס איז פשוט, דארף מען נישט מאכן קיין קבלת עול פאר קריאת שמע, ווייל אלעמאל מאכסטו א קבלת עול, יא, דא די קריאת שמע אליין איז די קבלת עול, אזוי לערנט דער אבודרהם. יעצט, נארמאל זענען מיר צוגעוואוינט אנדערש, א ברכה דאס איז געקומען צו דאנקען די אייבערשטער אויף דעם, א ברכה איז די רעיון פון א ברכה איז קבלת עול מלכות שמים, דאס איז די רעיון פון א ברכה, אבער ווי מען זעט דער רמחל דרך פקודיך, מען זעט ווי אזוי א איד דארף אנקוקן א ברכה, פארשטייט זיך עס איז א מורא'דיגע עבודה, אויב עס איז נאר דאנקען. און די פשט איז, דארף ער נישט געדענקען די זאכן, אבער אויב א מענטש פארשטייט אז עס איז א עבודה אז איך זאל איבערקערן מיין מח, דאס איז א אמת'ע קבלת עול, א מענטש האט ליב צו לעבן זיין לעבן מוטשעט מען נישט, ער איז פריי, ער גייט, ער טוט, ער מאכט וואס ער וויל, מען זאגט פאר מענטשן ניין, זאלסט איבערקערן דיין בליק אויף די בריאה יעדן טאג פון דאס ניי. ס'איז א עבודה גדולה, זעסט איין וועג, קער עס איבער, מען זאל זען די אייבערשטער'ס שפע קומט דורך מיינע אויגן, די אייבערשטער'ס שפע קומט דורך די כח הדיבור, קוקט עס אן אויף אזא סארט אופן, ס'איז א מורא'דיגע קבלת עול, און אויב אזוי פאסט נישט קיין קבלת עול פאר קריאת שמע, יעדע ברכה איז א שטארקע קבלת עול, דער בודרהם לערנט דאס איז די שורש אז כל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה, ווייל עס איז נישט געמאכט, ס'איז נישט קיין קבלת עול. ודוק, ווער ס'וויל עס דערהערן ריכטיג, דאס איז די חילוק פון, איך וויל נישט חס ושלום נישט טשעפען מענטשן, און נישט חס ושלום מזלזל זיין, ס'איז ארויסצוברענגען די נקודה. דער אבודרהם איז די אמת'ע חילוק צווישן די סארט, אנרופן, תנועה פון אז ס'קען זיין אמאל מענטשן וואס זיי נוצן די מהלך פון דאנקען דער אייבערשטער אויף א אופן פון נישט קבלת עול, און דאנקען די אייבערשטער פון יא פון די ריכטיגע וועג. די סארט וואס מען הערט אמאל מענטשן זיי מיינען גוט, ס'איז נישט חס ושלום, זיי מיינען זייער גוט, און דאס די אפשר דאס איז מסתמא די טרעפעלע אנצוקומען צו וואו מען דארף אנקומען, מען זאל נישט נאר נישט בלייבן אין כיתה א'. ווען מען דאנקט די אייבערשטער ווייל מען מאכט עס לשם א מצב, און ווייל מען איז זיכער אז מען גייט באקומען גוטע זאכן פון דעם, און מען איז זיכער אז ס'גייט ברענגען נאר נאר ישועות, דעמאלטס איז דאס דער חלק פון דאנקען. אבער ס'איז נישט דא די חלק פון קבלת עול, ס'פעלט אין די קבלת עול, פאר דעם צו מ'זאגט עס אויף ענגליש טענק יו השם, צו מ'זאגט עס אויף אנדערע שפראכן, ס'איז נישט משנה, דאס איז אן שם ומלכות, דאס איז דאס איז די רעיון פון דעם, דאס הייסט אזוי, ס'איז דאנקען, און ס'ברענגט טוב, און ס'איז א גוטע זאך, אבער כל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה, ווייל די אמת'ע ברכה איז אז א מענטש דאנקט און ס'ליגט אין דעם א קבלת עול מלכות שמים. איך האב יעצט מקבל עול געווען אז איך האב דערהערט אז פון די אייבערשטער איז אויב אזוי ברענגט עס מיר צו זיין א בעסער איד, א אנדערע איד, ס'איז מיר מחייב יעדע מאל איך זאג אז איך דאנק די אייבערשטער, נישט פארקערט, ס'ברענגט אים צו טון מער עבודה יעדע מאל ער זאגט דאס, ווייל ער שפירט ווי קוק איך אויס. אזוי לערנט די אבודרהם פשוט פשט. די איינע פון די גרעסטע ראיות אז די אבודרהם איז אויף למעשה ממש, ס'איז נישט עפעס א פארווארפענע אבודרהם, איז הלכה אין שולחן ערוך. הלכה אין שולחן ערוך אז מ'טאר נישט גריסן פארן דאווענען אין פ"ט, א גאנצע זאך, דארף אכטונג געבן, הקדים שלום לחבירו, איז דא היתרים אמאל, אבער מ'דארף אכטונג געבן כריעה, אויב אויב ער בוקט זיך איז דעמאלטס טאר מען עס זיכער נישט טון, שטייט דארטן גע'פסק'נט, תלמיד רבינו יונה דארטן ברענגען. שולחן ערוך שפעטער ברענגט דאס אז ס'איז געבויט אויף רבינו יונה, אבער שולחן ערוך ברענגט דאס דארטן אז אם התחיל לברך הברכות אין לחוש כל כך, אויב א מענטש האט שוין געזאגט ברכות איז דעמאלטס איז שוין אנדערש, ס'איז שוין נישט די זעלבע, פארוואס? איז דארטן ליגט דער דער יסוד, און ס'איז נוגע אויך פאר ווייבער, ווייסט דאך אמאל צו עסן כל מיני זאכן, נאכדעם וואס מ'האט שוין געזאגט ברכות. איז שוין אביסעלע מער מיקל. וואס איז די פשט? די פשט איז ווייל פארן מקבל זיין עול טאר נישט א מענטשן גריסן יענעם, צו ווען ס'איז נוגע לגבי טועם זיין פאר חולים צו וואס, פארן קבלת עול טאר מען נישט. אבער אויב א מענטש זאגט ברכות אזוי ווי מ'דארף זאגן ברכות ליגט אין דעם א מורא'דיגע קבלת עול. ווייל ער פארשטייט אז עס ליגט אין דעם א מורא'דיגע עבודה, ער זאגט ארויס די שם הוויה, וויבאלד אז ער דארף האלטן קאפ, ער דארף האלטן קאפ, דאס איז דער אייבערשטער, דאס איז אזוי ווי אמאל א מענטש, ער ווייסט אז ווען ער דארף רעדן צו איינעם, דארף ער האלטן קאפ ער זאל עס זאגן ריכטיג, ווייל ער ווייסט אויב ער וועט עס זאגן נישט ריכטיג וועט עס נישט ארבעטן, די זעלבע זאך לגבי א ברכה, א מענטש דארף האבן דער צוגאנג צו א ברכה אזוי, איך דארף יעצט האלטן קאפ, איך זאג יעצט א ברכה, ווייל אויב איך וועל נישט האלטן קאפ וועט עס נישט ארבעטן. ווייל יעדע, נישט ארבעטן מיינט נישט איך וויל נישט ארויס נעמען מיין רווח וואס איך זוך ארויסצונעמען, נאר די ברכה איז מעורר די בריאה, ס'איז א אמת'ע אמת'ע זאך, אויב איך וועל נישט האלטן קאפ וועט עס נישט ארבעטן, איז ער נעמט אוועק די אלע דברים הטורדים אותו אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך, ווייל ער דארף יעצט מאכן א ברכה, אנטשולדיגט איך דארף איך דארף יעצט האלטן קאפ, ווייל נאר אזוי וועט עס ארבעטן, דאס איז קבלת עול, און דאס ברענגט אז ס'זאל ברענגען די ריכטיגע שפע פאר א מענטש, א מענטש קוקט אזוי איז די מתנה פון ברכת השחר אזוי הפלא ופלא'דיג. ווייל די פשט איז אז ער, די מתנה פון ברכת השחר ברענגט אים אז ער קען יעצט פון דאס ניי ברענגען שפע צו אלעס, א חלק פון די עבודת השחר, און דעמאלס איז דא א טאג פון שפע, א טאג פון זען טוב הנגלה. יא, רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ישמי רב ומבורך לעולם ולעולמי יתברך.